Добрый день, дорогие россияне. Ой, опять орустай бээр мен аан. Анаа тывалаптайн. Экии, кудалар. Чүү-дүр че? А мен-даа бо-ла дийин, чоруп турар. Ажылдап каап, даргалар сыындырып каап. В общем, дыка эки чоруп тур мен. Кадык байдалыңар кандыг? Чаа, бис тывалар каяа тоор бис? Ой, мени тыва деп ыыттап болбас але. Ачам ийме чурттуг ийик чоп. Улус кайгай бээр. Короче, Родионнуң концерти боор дээн, багай чээнимге байыр чедирип каар дээш. Чадаана оглу, Шушу. Ук чок көрем. Ой, зал чүге шаараш чоор, дуңмай? Билет төнген деп туржук. Азы пандемия үезинде ындыг-даа чүве ирги бе? Чаа, 2021 чылда лично сеңээ, чээн. База ол ышкаш бо шаараш-даа болза, залда олурар чонга желаю аас-кежикти болгаш здоровье, изиг байырым угладым. Че көрем, братишка, концертиң эки эрттирер сен. Долгажыптар бис, чүве. Давай. Пока.